Lḥebs. 85, kif kif. Nruḥ-d ad nruḥ, mkul aseggas nezmer ad d-nini 20 yebrir, akka dagi ad ken-id-seqsiɣ akken akk tellam, seqsit iman-nwen, walit les archives, est-ce que yella wass n 20 yebrir si 80 ar ass-agi ideg ur nettwet ara, ideg ur wwin ara arraw-nneɣ, yessi-tneɣ, yessetma-tneɣ ɣer lḥebs? 2001, 2001, wten s rrṣaṣ, rrṣaṣ-nni n lgirra i d-ssaɣen Rrus, i d-ssaɣen Imarikan, i d-ssaɣen ula d Wudayen, ssaɣen, wten arraw-nneɣ. Ils ont osé utiliser les armes de guerre pour assassiner nos enfants. Kksen-d yiwen n ljan blessé, kksen-t-id di l'ambulance, kemmlen-as s rrṣaṣ zdat imawlan-is, zdat watmaten-is, zdat les secouristes-nni. Ayagi d-qqareɣ akk aytmaten, ce n'est pas pour enfoncer le clou, mačči akken ad d-smektiɣ, mačči akken ad d-nettuɣal ar discours-agi, mkul ass wten-aɣ, mkul ass ḥeqren-aɣ. Ass-agi, aql-aɣ dagi akken ad d-nini seg sya d tasawent, tamurt n Leqbayel, tamurt taqbaylit, ad teddu deg ubrid-is ar timmunent-is. Ad d-smektiɣ aytmaten, a tisetmatin, une anecdote i ɛaceɣ nekkini dagi, c'est pas une anecdote, c'est un fait. Ɛaceɣ-t nekkini dagi i Lkanada, asmi nleḥḥu dagi, 2001, yal ssmana nxeddem snat, tlata tikliwin, abrid n Sherbrooke aya dina, centre-ville aya dina, asmi nettazzal, nessawal i tmura medden i yellan akk deg umaḍal, akken ad walint lbaṭel n warraw-nneɣ, d les lycéens, d les collégiens, les universitaires, stirin fell-asen s rrṣaṣ. Imir-nni, sqiṭṭiɛen-aɣ-d, d les Algériens i ɣ-d-ittqiṭṭiɛen, ssergimen-aɣ-d. Mon discours aujourd'hui, ce n'est pas pour enfoncer le clou, ni pour agrandir le fossé i yellan gar-aneɣ yid-sen. Ur aɣ-icrik ara ubrid, ulac d acu ɣ-icergen. Le fait que je voudrais rappeler ici, c'est celui de la presse canadienne, c'est celui des journalistes et des journaux, des médias. Asmi, en 2001, Jean Chrétien, qui était Premier ministre du Canada, iruḥ en visite en Algérie, makken iḥmu useqqi, il y avait plus de 80 morts, et la semaine i iruḥ Jean Chrétien ar dinna. À son retour ar dagi, nous avions interpellé son attaché de presse. Nekkini s timmad-iw i yemmeslayen yid-s, axaṭer lliɣ porte-parole du comité pan-canadien pour soutenir et se solidariser avec la Kabylie. Mmeslayeɣ yid-s tlata iberdan dans la même semaine. Aytmaten, a tisetmatin, yewweḍ armi d lḥiḍ, armi i d-yenna, nekkini, a Monsieur Lekḥel, uriɣ-d ayen i yi-d-nnan ad d-aruɣ. Donc ça nous donne une image de c'est quoi un journaliste, même dans des pays développés, dans des pays libres. Un journaliste yewweḍ armi i d-yenna, nekkini uriɣ-d, je suis un attaché de presse du Premier ministre, uriɣ-d kan ayen i yi-d-nnan. Yuɣal, mi t-ḥerṣeɣ, ar aneggaru, awal-is aneggaru, yenna-ak ulac amkan anda ara d-aruɣ une petite phrase. Ad tettwalim akk le journal La Presse annect iwweḍ, annect tgertilt. Ur d-yufi ara amkan anda ara d-imeslay ɣef warraw-nneɣ, ɣef idammen-nneɣ. Ay atmaten, a tisetmatin, ad t-id-fakkeɣ s wawal d'optimisme, s wawal n wawal n leḥḥu, akken ur ttilint ara tigi akka d tasawent, akken ur nettraǧu ara iberraniyen, akken ur nettraǧu ara les médias, akken ur nettraǧu ara win i aɣ-d-ifken afus, d nekkni ara ilaq ad nesbedd tamurt-nneɣ. Nous devons construire notre pays, notre indépendance. Sans indépendance, mkul aseggas ad nettuɣal ad nettru. Mbeɛd newwi ara timunent-nneɣ, yal aseggas ad ttawin arraw-nneɣ ɣer leḥbas. Yal aseggas ad ten-neqqen, yal aseggas nekkni ad nessawi timḥermin, ad nettɣenni le pouvoir assassin, pouvoir assassin. On ne parle plus de pouvoir, c'est un autre pays. L'Algérie pour nous, c'est un autre pays, ce n'est plus notre pays. Nous ne sommes plus concernés. Taqbaylit, tamurt taqbaylit, ma yella teqqim tenṭeḍ akka gar le pouvoir algérien, ad teqqim i lebda akkagi. Elle n'ira pas loin, elle va rester tout le temps une petite région agressée chaque jour, à chaque fois qu'ils veulent régler un problème entre eux, à chaque fois qu'ils veulent régler une situation, ad d-asen ad sexnunsen arraw-nneɣ, nekkni ad d-netteffeɣ, ad neqqar, à bas le pouvoir, le pouvoir criminel, wayen tihin. Aytmaten, a tisetmatin, ad ken-in-snumreɣ, akka d-tusam akk ar dagi, ad ɣ-d-tefkem ciṭuḥ n tsusmi, ad d-nerr asiɣret aqbayli, tedder tmurt taqbaylit, armi nesɛa asiɣret, armi nesɛa anay, armi nesɛa un parlement, armi nesɛa un président, armi nesɛa un gouvernement. Tanemmirt-nwen, fket-aɣ-d tasusmi i l'hymne national. igenni.